स्वागतं शुभस्वागतं सर्वेभ्यः छात्रेभ्यः। अद्य षष्ठकक्षायां षष्ठं पाठं समुद्रतटः इति पाठस्य अभ्यासं सम्पादयामः। प्रियछात्राः, अस्माभिः ह्यस्तनकक्षायां समुद्रतटः इति पाठः पठितः अस्ति, तस्य अभ्यासं सम्पादयामः। My dear students, welcome to online classes. In the class 6th, today we are going to discuss the exercises of the 6th lesson. The name of the lesson, Samudra Tataha. As all of you know, Samudra Tataha means beaches. एषः समुद्रतटः। अत्र जनाः पर्यटनाय आगच्छन्ति। केचन तरङ्गैः क्रीडन्ति, केचन च नौकाभिः जलविहारं कुर्वन्ति। तेषु केचन कन्दुकेन क्रीडन्ति। बालकाः बालकाः च बालुकाभिः बालुकागृहं रचयन्ति। मध्ये मध्ये तरङ्गाः बालुकागृहं प्रवाहयन्ति। एषा क्रीडा प्रचलति एव। समुद्रतटाः न केवलं पर्यटनस्थानानि, अत्र मत्स्यजीविनः अपि स्वजीविकां चालयन्ति। अस्माकं देशे बहवः समुद्रतटाः सन्ति। तेषु मुम्बै, गोवा, कोच्चि, कन्याकुमारी, विशाखपत्तनं, पुरीतटाः अतीव प्रसिद्धाः सन्ति। गोवा तटः विदेशी पर्यटकेभ्यः समधिकं रोचते। विशाखपट्टनं तटः वैदेशिकव्यापाराय प्रसिद्धः। कोच्चि तटः नारिकेलफलेभ्यः ज्ञायते। मुम्बै नगरस्य जुहू तटे सर्वे जनाः स्वैरं विहरन्ति। चेन्नै नगरस्य मेरीना तटः देशस्य सागरतटेषु दीर्घतमः अस्ति। भारतस्य तिसृषु दिशासु समुद्रतटाः सन्ति। अस्मात् एव कारणात् भारतदेशः प्रायद्वीपः इति कथ्यते। पूर्वदिशायां बङ्गोपसागरः, दक्षिणदिशायां हिन्दमहासागरः, पश्चिमदिशायां च अरब् सागरः अस्ति। एतेषां त्रयाणाम् अपि सागराणां सङ्गमः कन्याकुमारी तटे भवति। अत्र पूर्णिमायां चन्द्रोदयः सूर्यास्तञ्च युगपदेव द्रष्टुं शक्यते। इदानीम् अभ्यासं साधयामः। प्रथमः अभ्यासः अस्ति उच्चारणं कुरुत। As I always tell you, the main benefit of studying Sanskrit is the clear pronunciation. You can pronounce the words very clearly. Each decimal, each word, each alphabet should be spelled clearly. Tarangaihi. I will be repeating twice. Listen carefully. Tarangaihi. Tarangaihi. मत्स्यजीविनः. मत्स्यजीविनः. विदेशी पर्यटकेभ्यः. विदेशी पर्यटकेभ्यः. संगमः. संगमः. तिसृषु. तिसृषु. वैदेशिक व्यापाराय. वैदेशिक व्यापाराय. प्रायद्वीपः. प्रायद्वीपः. बङ्गोपसागरः. बङ्गोपसागरः. चन्द्रोदयः. चन्द्रोदयः. तरङ्गैः means with waves or tides. मत्स्यजीविनः fishermen. विदेशी पर्यटकेभ्यः foreign tourists. संगमः togetherness, join. सर मत्स्य जीवन मतलब? हाँ? मत्स्य जीवन मतलब? मत्स्यजीविनः fishermen, मछुआरा. Got it? मत्स्यजीविनः. तिसृषु in 3. वैदेशिक व्यापाराय foreign trade. प्रायद्वीपः पेनिन्सुला. बंगोपसागरः बे ऑफ बेंगाल. चंद्रोदयः
rising of the moon. अनंतर अभ्यासः अस्ति द्वितीयः अभ्यासः अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तरं लिखत. So I will be asking you orally. If you tell another afterwards, I will show the answers. First, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तरं लिखत. जनाः काभिः जलविहारं कुर्वन्ति. By what people roam around in the oceans? घूमने किससे चले जाते हैं? बोट सर. Yes. संस्कृते नौका. नौकाभिः. Very Yes, good. sir, नौका. जनाः नौकाभिः जलविहारं कुर्वन्ति. उत्तमम्. द्वितीयः प्रश्नः भारतस्य दीर्घतमः समुद्रतटः कः? मेरीना. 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 मेरीना तटः. मेरीना तटः सर. चेन्नई नगरस्य मेरीना तटः भारतस्य दीर्घतमः समुद्रतटः. उत्तमम्. तृतीयः प्रश्नः जनाः कुत्र स्वैरं विहरन्ति? लोग कहाँ खुल के घूमते हैं? Where people roam around very freely. जुहू तटः. जुहू तटे. Very good. जनाः जुहू तटे स्वैरं विहरन्ति. Very nice, very nice. चतुर्थः प्रश्नः बालकाः बालुकाभिः किं रचयन्ति? सर सैंड हाउस. गृहं सर. गृहं. बालुका गृहं. काभ्यां गृहं. बालकाः बालुकाभिः बालुका गृहं रचयन्ति. सर बालुका गृहं रचयन्ति. अन्तिमः प्रश्नः कोच्चि तटः केभ्यः ज्ञायते? सर रिपीट इट सर. नारिकेलम. कोच्चि तटः केभ्यः ज्ञायते? कोच्चि इज फेमस फॉर. कोच्चि. सर कोच्चि तटः नारिकेलम ज्ञायते. कोच्चि तटः नारिकेलफलेभ्यः ज्ञायते. Those who don't know, please you can write down now. जनाः नौकाभिः जलविहारं कुर्वन्ति. भारतस्य दीर्घतमः समुद्रतटः चेन्नई नगरस्य मेरीना तटः अस्ति. जनाः मुंबई नगरस्य जुहू तटे स्वैरं विहरन्ति. बालकाः बालुकाभिः बालुकागृहं रचयन्ति. कोच्चि तटः नारिकेलफलेभ्यः ज्ञायते. So sir, what is meaning of संगमः? संगमः joining, मिलना. संगम. They will join. All the three oceans will join in Kanyakumari. Yes sir. Joining of three. That is. Yes sir. If you somebody wants, you can take the screenshot. So it will be easy for you to write the answers. Right, taken sir. Yes. अग्रे चलामः. Yes sir. अनन्तरम् अस्ति मञ्जूषातः पदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत. Fill in the blanks by taking the words in the box. Manjusha, you will be having this word frequently in your all the exercises. Manjusha means box where the ornaments are kept. Okay, that's what Manjusha. So Bangopasagaraha, Bay of Bengal, Prayadvipaha, Peninsula, Paryathanaya, घूमने के लिए, to roam, क्रीडा, गेम, संगमः, जाइन. पठामः. कन्याकुमारी तटे त्रयाणां सागराणां डैश भवति. किं भवति? संगमः भवति. उत्तमम्. द्वितीयं भारतदेशः डैश इति कथ्यते. प्रायद्वीपः इति कथ्यते. उत्तमम्. तृतीयं जनाः समुद्रतटं डैश आगच्छन्ति. पर्यटनाय. उत्तमम्.
चतुर्थं बालेभ्यः डैश रोचते. सर क्रीडा सर क्रीडा क्रीडा. क्रीडा Oh, you all like the playing? All of you like playing? Yes. Yes, sir. बालेभ्यः क्रीडा रोचते. Fifth one, भारतस्य बड़ोपन सर. पूर्वदिशायां डैश अस्ति. बङ्गोपसागरः बङ्गोपसागरः अस्ति. So once again I am presenting you the answers. Those who could not get it, now write down. कन्याकुमारी तटे त्रयाणां सागराणां संगमः भवति. भारतदेशः प्रायद्वीपः इति कथ्यते. So see, प्रायद्वीपः can be written in the both ways. Both are correct. Don't ask me once again which one is the correct. Sir, Okay, these are Sir, two here ways will be also the Sangam correct. sir. तृतीयं, जनाः समुद्रतटं पर्यटनाय आगच्छन्ति. चतुर्थं, बालेभ्यः क्रीडा रोचते. पंचमं, भारतस्य पूर्वदिशायां बंगोपसागरः अस्ति. Yes, somebody was asking, any doubt? अग्रे चलामः. Yes sir. पश्यन्तु. यथा योग्यं योजयत. According to the, see, please Sir, match पर्यटनाय, the sir, following. पर्यटनाय. Some I will tell you now the meanings, so it will be easy for you to match. समुद्र तटः सर पर्यटनाय. बीच. सर पर्यटनाय सर पर्यटनाय. क्रीडनं प्ले. फर्स्ट लिसन. क्रीडनं प्ले. दुग्धं, दुग्धं नाम क्षीरं, मिल्क. दीपकः लैंप, लाइट. विद्या नॉलेज, बुद्धिः. अत्र ज्ञानाय फॉर द नॉलेज, पोषणाय फॉर बिल्डिंग, फॉर ग्रोथ, प्रकाशाय फॉर लाइट, पर्यटनाय टू रोम, घूमने के लिए, खेलनाय टू प्ले. समुद्र तटः पर्यटनाय पर्यटनाय. पर्यटनाय. उत्तमम्. क्रीडनकं, दिस इज खेलनाय टॉयज. सर खेलनाय. खेलनाय. क्रीडनकं इज टॉयज. दुग्धं, दुग्धं किमर्थं? सर प्रकाशनाय. हे, फॉर लाइट यू वांट मिल्क. ज्ञानाय दुग्धं फॉर नॉलेज. पोषणाय. सर पोषणाय सर. पोषणाय. Yes, दुग्धं sir. पोषणाय. दीपकः प्रकाशाय सर प्रकाशाय. प्रकाशाय. विद्या, सर ज्ञानाय. ज्ञानाय सर. विद्या ज्ञानाय. See now, ज्ञानाय अत्र लिखतु. उत्तराणि सन्ति. समुद्रतटः पर्यटनाय, Yes sir. क्रीडनकं खेलनाय, दुग्धं पोषणाय, दीपकः प्रकाशाय, विद्या ज्ञानाय भवति. सो समुद्र घूमने के लिए, खिलौने खेलने के Yes, लिए, sir. दूध पोषण के लिए, बड़ा होने के लिए, मजबूत बनने के लिए. दुग्धम सर दुग्धम क्षीरम, मिल्क, हालू, पालू. दीपकः लाइट, प्रकाशाय फॉर द लाइट, फॉर द सेक ऑफ लाइट. विद्या, विद्या ज्ञानम, ज्ञानाय विद्या भवति. नॉलेज फॉर द विजडम सेक. अस्तु, अग्रे चलामः. Yes sir. We will move further. Is it clear? Yes sir. All should understand. अस्तु. तृतीय विभक्ति प्रयोगेण रिक्तस्थानानि पूरयत. As I have told you, akaranta pullinga shabda we have learnt. बालकः, बालकौ, बालकाः is प्रथमा विभक्ति. बालकं, बालकौ, बालकान् द्वितीया विभक्ति. Now listen. बालकेन, बालकाभ्यां, बालकैः. बालकेन, बालकाभ्यां, बालकैः is the tritiya vibhakti. In pullinga, strilinga we have learnt
दोला दोले दोलाः दोलाम दोले दोलाः. Now Tritiya Vibhakti is dolaya dolabhyam dolabhihi. Now you may be wondering what is the meaning of Tritiya Vibhakti. Tritiya Vibhakti we use when we use it in the context by or with. For example, I eat with spoon, chamasena khadami. I write with pen, aham kalamena likhami. Got it? Like that, by or with, when you are using, then we use Tritiya Vibhakti. Sita goes with Rama. Sita Ramena saha vanam gacchati. Chalanti. Like that. So, understood? See here, one example is given. Vyomaha mitrena saha gacchati. Vyoma goes along with his friend. With his friend, he goes. Next example. Balakaha dash saha patanti. Balikabhi. Balikabhihi saha patati. You can also write Balikaya. If one girl is there, Balikaya. If many girls are there, Balikabhihi. Next, Tadagaha dash vibhati. The pond. Kamalaihi. Kamalaihi. Tadagaha kamalaihi vibhati अथवा कमलेन विभाति. अहमपि डैश खेलामि. Kanduken, sir. कंदुकेन. अहमपि कंदुकेन खेलामि. I play with ball. With ball. अश्वाः डैश सह धावन्ति. Ashwah, sir. Ashwah. अश्वैः. बालकेन बालकाभ्यां बालकैः. Like that. अश्वेन अश्वाभ्यां अश्वैः. Horse run with horses. मृगाः dash सह चरन्ति. Mrigahi. मृगैः. मृगाः मृगैः सह चरन्ति. The answers you can see now. बालकाः बालिकाभिः सह पठन्ति. तडागः कमलैः विभाति. अहमपि कंदुकेन क्रीडामि अथवा खेलामि. अश्वाः अश्वैः सह धावन्ति. मृगाः मृगैः सह चरन्ति. Those who could not follow, please note down now. अग्रे चलामः. Somebody is ready. Please. Yes, sir. Agrichalama. अनंतर अभ्यासः अस्ति. षष्ठः अभ्यासः. This is a wonderful example. अधोलिखित चलनचित्रं वृत्तचित्रं पश्यता उदाहरणानुसारेण कोष्टकगतैः शब्दैः उचित वाक्यानि रचयता. Please look at this and meaningful sentences you have to make as with the Tritiya Vibhakti. We have done the previous example like that. See, first sentence take like this. This from here you have to take because the verb will be in the end. Rahimaha mitrena saha kridati. Rahim plays with the friends. Second one. Rahimaha dvichakrikaya apanam gacchati. Rahim goes to the shop by bicycle. Dvichakrika means bicycle. Rahimaha kalamena patram likhati. Rahimaha kalamena patram likhati. Rahimaha hastena kandukam kshipati. Rahim throws the ball with hand. Rahimaha
naukaya. Nauka is a strilinga shabda. That's why Rahimah naukaya jalaviharam karoti. Rahim by boat he roams. Rahimah chashakena jalam pibati. Rahim drinks water with glass. Chashakaha means tumbler, glass. Rahimah tulika strilinge asti. Tulikaya chitram rachayati. Rahim makes painting with the brush. Tulika means brush. Rahimah Vayuyanena hyaha agachat. Rahim came by aeroplane yesterday. Hyaha means yesterday. Vayuyanena by aeroplane. Is it clear? 8 sentences you have to write. First Yes, one, sir. as it is told in the book, it is given. First one, Rahimah Yes, sir. mitrena saha kridati. Second one answered. Second sentence I will show you now. Yes, sir. I hope clear. Rahimah dvichakrikaya apanam gacchati. Rahimah kalamena patram likhati. Rahimah hastena kandukam kshipati. Rahimah naukaya. See, this is print mistake is there. Please take out this. Now got it? Naukaya. Yes, sir. Naukaya jalaviharam karoti. Karoti. Rahimah chashakena jalam pibati. Rahimah tulikaya chitram rachayati. Rahimah vayuyanena hyaha agachat. This is half ha and ya. Yes. Spashtamasti? Sir, what Agraj? is Vayu? Sir, what is Vayuyanena Vayu? aeroplane. Okay, sir. Air. Vayu means air. So we are moving to the next exercise. Yes, sir. Yes. कोष्टकात् उचित पदप्रयोगेण रिक्तस्थानानि पूरयत. So धनिकः dash dhanam dadati. It is Nirdhanaya, sir. nirdhanaya. To the poor he gives money. Rich man gives money to the poor. Poor. Balaha dash vidyalayam gacchati. Pathanaya, sir. Pathanaya. To study, boys go to the school. Yes, sir. Yes, sir. Sajjanaha dash jivanti. Paropkaraya. Paropkaraya. Sajjanaha means good people. Sanjan. Gentleman, sir. It is not Sanjan. It is Sajjana. Sajjana Yes, sir. means good people. Good people live for the helping others. Pradhanacharya dash paritoshakam yachati. Atrebhya. छात्रेभ्यः पारितोषकं यच्छति. डैश नमः शिक्षकाय नमः. Shikshakaya namaha. Yes, now answers will come. So with this we are Yes, sir. ending the exercises of Yes, this sir. lesson.